Peb yug los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, tsuas muaj ib tiam rau peb los ua niam txiv tub nyob xwb. Thaum peb tsis muaj txoj sia nyob ces kav tsij ua lub siab ntev, mloog niam thiab mloog txiv hais. Tsuas muaj niam txiv ib tug, lub txiaj lub ntsig thiaj yuav loj npaum nkaus li tej me hauv roob hauv tsuas. Txawm hais tias muab koj txoj sia los tua tas los yeej pauv tsis tau niam thiab txiv lub txiaj ntsig. Koj ua tib zoo xav hais tias koj txiv cem cem koj muab koj ntaus ntaus tag los tsuas yog lawv qhia koj kom koj ua ib tug neeg zoo xwb, yeej tsis muaj ib zaug hais tias lawv yuav muab koj rub tes rau nraum zoov, tsis pub koj los rau hauv tsev. Koj niam cem cem koj tag los koj niam yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav tsis pub rau koj noj koj hnav. Thaum koj quaj quaj los koj niam yuav cev tes los so koj lub kua muag hais tias, tsis txhob quaj quaj, koj puas tshaib plab? So kiag kua muag es los noj mov na, los noj mov peb yuav mus pw. Tsuas muaj niam thiab muaj txiv ib leeg nkaus xwb. Yog koj hais tias luag tus qhua sab nraud zoo tshaj koj niam thiab koj txiv yug koj ces koj xav yuam kev lawm os. Thaj chaw no ib txwm muaj